kulia Jumaine buna butambe tumirana nerega igase studio arato ende ase studio no tuna daktari ito buna butambe lakini nenda mashabiki naro amange kwa timu diaspora yabo Joseph Kinyosi kwa Ohio United States of America yabo Cyprian Marubia mashabiki moko bwati murubili bwensa kebono mambia aso murubili bwobo cheno igobona kabamo na intwe we ikomo elio ase mitandao no twitchira alia no tole live Facebook Ndizi TV News Digital YouTube no tole Ndizi TV News and na bogo tweet at Ndizi TV News gosoto kerangerilikia uwetra se namba yesimi eyori gorabo ase TV yawe karoto chigo chako murubili bwobo cheno kolenda senchira ya bene nganchere nchamo naye tumwareganie bene daktari to ase studio egerara tukwanira uranyole tubiriri ugiri aye mutinyino monene korutwa karoro chane tenere 2022 kolenda karona muligerelia na matainga daktari umeongeza uko sawa unakula nini igonche nayo mwanchu muligerelia tumwareganie bene daktari to ase studio karibu sana. Happy New Year. Nimeongeza. Umeongeza. Happy New Year. Happy New Year to you. Happy New Year to you. Happy New Year to all my fans. All my fans. Kwase egesteseni ya Ndizi TV. Ono batebi mashabiki mageni naro kurwa United States of America, kurwa Nyansongo, kurwa Gesonso, kurwa Motonto. Abageni kabisa. For the first time karokende mbono bao korora usenkumira na mulina barabuchi street lakini mbako manyanga na ya daktari wakwanere batebi ngana kyokorwa ngayokorwa na ndivuna wekira se studio. Ekera abageni bago so nyumba goko igubuya. Bone kera abageni baso teneka nalingi Christmas. Bono na irani ngogote iyo ndi karibu. Ase abageni baito abanyana bali babotambe uyori bosuwa ino ase mambi abono unireka weda ito yakurukuna daktari Joel Omayio. Omonyagitari Joel Omayio igakurwa ase nyagitari ya Tanecious Herbal Center. Tanecious Herbal Center ni nyagitari ekobwenia wedrase amaliobo yemete. Na Tanecious Herbal Center ni nyagitari igotoka omuchi obosongo igahari kinsemo chia chogo lakini wango igomanyete ngo ene turi ko igorase togojikobera buye igatogra kendera no ene mutense maitana January yo mugaso no so Tanecious Herbal Center nenya gitari igotumia amalio gari ande yani aso kuno ribuge songo bagote abana alternative medicine pero to kwa alternative medicine igotote ana nenya gitari ekerero igopima ase jinjira chirigitari gotoka nyagitari yarwaria asama ryogo aria gotoka atari gotoka ase nyagitari chindi chia kawaida yakora amangana aria ande tokorokana counseling enjiri yekerero na ende yeke Gusii yani ase njiri tokorokana alternative yani gogochaga ari ayege ntogokora turi goikaranso chaga tano mutu ko ngatia omorongi weta mugora ko ngatia mugongo nyari ya karwo ikire Tanecious ni nyagitari yekerero egokora enjiri tofauti yani ayogo ikaranso kire daktari unarega akolingori mubiri gweta amanya gotebina umutu oyo ngwatiore okugorogo kwa ngo bwato muchana yani asenjire ndena traditionally gona litokoeresa umunyagitari unurwarte ngo goja Tanecious no umunyagitari okoeresa unurwarte kyubwata zori ando manyeto mutinyo uno nairanire gabono togochaka egombwate baba yichi wikisa to china chire na china baire baba yichi wikisa to balingori free ona ekoracho koro mutangani wiki isatu kurubona igana nduma tichanyo ali abandi bakonya kutirana yakongire bano kwanyorere over 3 weeks ogopimu free wana mangana ndorore munana kiyoko kwa so Tanecious Herbal Center yerure asomo tegereri na asomo ligereri Ndizi TV na bali bonsi bataito chako mwaka nero mwako maitino mutambe aiji wiki isatu toti kumaira nokanga so bwango uchagerero nona kwanirega kugendera wiki isatu chirusi so Tanecious Herbal Center ekerota geto iko abo wakero munyagitari namba esimi enoti sana ibere isanemo kianda ibere inyesano yani 0726 924545 gose na boso aso mutandao o Facebook olike Tanecious Herbal Center goso aso mutandao o website olike www.tanecioushherbal.co.ke gose aso mutandao YouTube na bo subscribe ali go wanje karo otu anjete gose wanje tamangana yaito alika Tanecious Herbal Center
onyora manganai kubwa mono nabo onye gutaka gocha ngora manyete no toraria so mutandao Google era ndo batana kire gintu kya very digital paka rero urwari gwemete kwa very digital ayoso ali musbati na rumu yesa kabisa gukwanilio giri ya unilia sara turn left turn right go ahead 200 meters paka goiki gento kwa nukolika Tanecious Herbal Center Tanecious Herbal Clinic gose Tanecious Herbal Store amalieta yata tunolika lindeliosi igao korokera lingora paka goiki asitugutuka gento koe amangana aliara maya. Yes. Bia mano sana. Mwancho murigelia with that wonderful introduction. Imaite bona no maite oyitorenere ase studio nyakanya kwebire lieta Dr.Joel Omayio koro Tanecious Herbal Center, Tanecious College nabo igo agutuka igaso muchie obusungu. Buna kweresire gocha iga na inde mangana ya maya nkayikwali gocha ko yanyora gose onya tali Ndizi TV na Tanecious Herbal Center gocha ko nyora free examination yani okandolingo liwe free of charge for the next 3 weeks. Hurry up onye tumaitia so kwenda namba ya seminaru gabo 0726924545 igobaro mwakire simi bolia sota gete kwenda incho kwa rubolingolia toganyoboruire bwakina wachigutumika chibasti nyinge nendekero kende tukubonyareka rubwa get out of control igobana sema be yabono no tulina Dr. Joel Omayio. Karibu sana asenchira yobekera daktari. Yes. This is a cervical month cancer. Tetetora chakira gabo. Na ndo obo omochando yo oirira abantu abange. Oyo bwangu iga oirutu omochando yo no morali munyangongo. Oswati Catherine Kasavuli oboroiro bona obwa monyara mpaka ikairira agasiria obugima igo no boroiro butabwati echeche ende no boroire oratumeke chiribu chechibesa ando nyorenga tubu manyeti early enough na obora koletera mangana makong. Talk a little bit about cervical cancer. Tora igwake tumayoswa our topic of the day. Yes, thank you Madam Sarah. Yeah. Mwetu mwako najikurie na ranore kieni kubwa oli tumaitingike kwali. Ekara tugukwanira umutie cervical cancer. Yes. Iko tugukwanira umutie bwa basabati. You know many mbali gutwara cervical cancer. Yeah, that's true. Ikekara tugukwanira igori ya cervical cancer is cancer of the cervix. Yeah. Lakini bono bunire kawaida yane. Uikatukwane na cancer ningi. Yes, yes. Egere manyigo chikoro kuna cancer of the cervix. Yeah. So cancer nekero chisel chumobero chiko grow yani chiko kina uncontrollably. Utariko nyara go chibanga. Utariko nyara go chitanga. Kero muntu are made up of cells. Iko nabwate chisel chumobero ya. Na ndo manyete aso muntu uri reisi abandi bakora ate abana. Everybody has cancer cells. Yes. Is a myth or is a truth? Ikiharakira umuntu nabwate cells chumubiri. At one stage, y'umuntu karamenyeteiga ngojaro develop the uncontrollable cells. Na chikuru ku cancer cells. Ikekarago tena kira umuntu nabwate cancer cells, you are in one word, yes. Inata word nana boko barongi because chinga kiechinde ibintu mbiru bigo control cells ya chumubiri tokorokana hormones. Or ekero hormones chia chire ne chia kwa machine osicha korapsia sinini na boko nyarji cells ya develop. Lakini ande chiko ira na buya asinge njege ndo kirkia bige sinini to se kwa waso singi kiabo sinini njali kwa nyara ande chia chi control chia kora kichire na nomo. So ekero cells chia active temine tine wa watu wa muchando cancer. But bona ekero chiko endra ku grow continuously and controllably. Yani na ekero chiko endera kukina lioka kitariko ba control chiasinyire system eri mu bertwaro ko hormones ko ye control for ege kagete yani for some time to amne batana bono cancer cells chiachakiri kukina ekero ngo kwanira iguru ya grow. Cells chigo break every minute. Chigo subdivide. Yani asenjeri na echiko bagana. Ya moya butoke nusu yakwa nusu yatigara. Ya ibole yende. Ya munyoka ya gotru chumuino yakwa yatigara. Bono ichigo go chumuino. Ekara ko grow ekara ya butokire yakwa ya ruaso mubirte bwatiga siyoka. Lakini yatigara yakina. Bono ya go chumuino ekereta kweti. That's when it cannot be controlled.
yasi kuchia semo ina tukuru ke cancer cell te mature cell in other words nero a cancer cell bono ekero ya very mature na ende tari controlled ya chaka ukina ya so ase go so na ende mabie na ende bune yekonya kusukana ku mu na ende ya butor na ende te controlled na ende yasi kuchu mu so ekara jikonya kobeka namo ukobeka na kuliamo sogo sangere kan kuliamo tiaro siege tuse tiaro siege ekebundu tiaro siege kundi ukobeka na kuliamo twaroka etiuma so ekero chistel si chia jakiro kina lakini chile seme se yabashubati nsa on the pelvic side or on the cervix side kwame yotana obwate cancer of the cervix so chistel si just ngi chira so mubero mugima na keko artotana cancer neyemo lakini esembili yekulia kwamanya komendeli etalirie kurumaya so kego jase sa cervix whatever na cervical cancer kego enda sokugoro whatever legi cancer kego enda sa muga whatever bone cancer kego enda serizo is eye cancer so cancer tipo atima elezo mangi gotatika jiseli jikaro kinire asi chigo jikobe kige tuse kiabo asi chigo jikokina no chikorokeru asabo ono ekara cancer yaso ira se cervix neji seli chia around chia form ege kutuse kiabo igabo at first ige kobaga agatusala sini nimunege tone because chikobeka namo chietanga china finyana sana egere igentu gekurusi konge nyara okora kuchiata kimate ni dosa machua seli chone chinga ini tarigentu kalekeli igenjera chigo form tumor yabo gose start yabo ige koben kongusana ka grotia chamanya kwenye ukino unachikonya kuwalea tianya kuwalea bono kwaje konyora nansa wachake gutwara pain wachake kuiguna nento kibimbe toro so muna gikonya gukina asenjere numuna gisali chikonya goje kyara na chirukurwa so mutwe kara cyabera ni controllable ichikumnya goje asijamwa abaje cyebise egere jitwa nejiginde kire egasi bone kara cyakinire na none nasa etume yanya gukina osegeroti ekare konya gukina ngonya kuibura na nigento kerekere lakini ekere go chaka kara cyabeka namo because cyamnyoka cyebeka namo cyabege tuse lakini kitari kurwana chikirete kiri chebisete korwase kirikire buboronge kiregasi njibwati kende yonse tokoroke kemanyirire because tokoigu pain tokoigu anything na nda singe njo chikobeka namo jero sia kantaga sinini egara gasini muna gatuno abora abeto manyeka chiko chaka so iye korokuna cancer stage 1 yani tokweti kende yonse ntoro kende yonse and especially karo jirase cervix irime bono turiko tari muna gatuno ra raso ko omanyena chikorete njiro daktari kero bono chiko na go form igo slowly does it mean our body nchibwati that cells chirichinde chigo fight this other one chisokie instead chiko na kobo chiko na komenteka ntubwati any mechanism in our bodies chigo fight this thing. You know, our body ekere natural ne bwate those mechanisms. Lakini mechanisms yetali tizata cells chiko chirwani. Tizata cells umwe tumna chiko divide chiko so kare yeme ko bogo chiase eroli uchiko kwa. Bono umoni sinjiro chiko chire responsible aso ukole gasi. Nakitwa tena that umoni responsible kare ya failure bono chiko chaka kwa kire lituko chiko nyakubutuka. Lakini emocha nina naende kwa alire ndagerenge osiko kirkiaba kiagara ya kukurwaro kiandu bwate kose chiko umoni ya faili emocha nira ne in between na beko chigo chaka kuiburwa chicha bono chicha formira moina achikwenda kobo warere lakini bono nchiri komenta mone kare chitari komenta ko kansa tiri kuguro bono kwanyora naganta akalinga munaganta aga tuno abero gakirire nabo kara boro gakire for years katari gusuka kurworo asinga nchindi chitari komenta ose kasuke kanye gusuka kanyorire avenue yo gosoka asiga gosoka gasoka kurworo kyare kare in the process kakonya kumove aso mubere nabo akonyora nkayo pati kare chifomu chi cells chi asinyugo ba control asigo formu awo chikorosi egetuno kyabo goika chiriya sare soft that's why tawate anekero bwate ndubunira poma ekero bwate fats ya accumulated ekero bwate bunabone ram ekero bwate fibroadenema bunabona wasbati ya breast even the bibigo komeke asabe soft landing as cells jigo jo kwebacha ekero tawate ekero kwara riga ndukeni yonse kibimbete na bana mafuta chesiko koraya triyenchiro ko ya Russia egere tacha kobe soft tissue as cells jigo jo okora jigo jo kwebisa so jigo sororo chikonya gukina ngora uncontrollably
Now this is a cervical cancer awareness month asabasubati mono nintwego chanda tokumanyigwa na kitoko ba aware of this deadly disease. Daktari asobwango nga kitora control this thing ekiagera it's so bad. Negento kere very dangerous and very serious. How do we control this so that into nyora ya the causes and signs and symptoms? In short, how do we control this? Ekero tu kwa na control na ekero wate causes. Ekero kwa manyiringi ekorete yendeke osuburo irobo na yuko nyara komanyana inki kugwetanga nakyo egerenke abayigo. Bunango kwa na butambe bunango tieka koereza baligeri bane mba ngerina cancer teri infectious tari gento ke kurusiko sahara cha gutambukiri gocha na mwakwana niri ose mwakorere kinere tati cancer ebintu mbire bigo koraki biko yereta asomo bero bintu mbire biko kera yacha intege tanga nate abankerina cancer nko very controlled ose cells ya cancer ichigo tangwa kurugokira ose cells ya cancer ne cells cy'umubiro chikogera cyagendo cy'umuntu lakini bintu mbire bigo contribute yagera umubiro oba weak intege tanga ni bona sabasubati eko ro muntu twara cancer yese amoyense nekero ugutwara repeated infections unabone kero ugutwara inflammation chinyinge kero ugutwara PID PID kerere likari ngiryoka nko make yule insa au ava subject to a soft tissue asesel siwo cha wakora kigo cha so iko ekero kunyo gutwara likari infection asense mo ya Johnson ekero to kwa na infection abachikoba UTI abachikoba GSTI iko enjerendena nirina ekero gutwara omuchando osobo chabu boko basinse mo chao Johnson na boko nyorana nuri subject go chikonyoro omuchando yo raisi endo kindi yakabere abantu abange batamanyiti yeko affecti umuntu musomo sobati ocho gutwara umuchando yo no gutwara multiple partners na multiple partners babuate infection chingao you know infection ijeka chikonyo so nyine bacteria watu kwanyoro yo mu tambukiri bacteria kwanyo ndi kuru muino gutambukiri a viral infection so infection ijeka chikonyo kwa multi ichiko create environment ya onsari yagera yaba subject kurunyora infection indi kurusike raisi na ndi kuruwana no mubero na kuruwana no mubero yagera aba soft tissue iko asenjere ndena ekero ugwetanga kuruwa somo chando o cancer ose the cervical cancer we go make sure na the cervix yao ose the reproductive system yao ingima teli a soft landing te buati asa teli asa ororo asoburu bocha konyorana igaro ninso basigali bakorati balendi bayi ose gani ninso already abali subjected naba na chiana michi nyinge ikiagere gasi abalendi yo mubere no kurwana kurwase oburwaire na kwa makonyorana chini kirenga ki nyakoleta abadui bawo cyo kurwania obunyamasi boli bwao iko asago ikabe wiki so asenjerende uikore nde chindagara cyao unabona umanyete mwego bakanyotana chiemo ento kende nekero ugutumia amaliyo gotokorokana abwate steroid drugs chinyingi ento kende nekero konyorana ase chinsemo chiri cyao Johnson ego chibwate infection chikonya kuambukirwa asogocha nendo manyete besides chugo twara partners infection injire chigocha unabona UTI chinyinge asaba subati bawo sinyora kurwase cho anina bakumbona bona kitoko kora tugote checho ya public egentoko kora iko frequent feast umunyagitari yani asenjere na kuikota ari umunyagitari no wono gochatenesi yache upimukere ngaki kwa manyuna infection nero ekerero ororo tuwako amariogo mapema asibyo buchando yo kurwari iba wochi konya kwa accumulate chi infection asensema yao yansoni na asenjere nde ubikorigeri ase ensemeli yao ekero infection yaso nja create inflammation asensema yao ye pelvic abasubati abange karojinga kityabo kiri cyo mwali wumutienyi ose tokorokana abagani babo bagocha ose period cyasenjeriye manyekanete nguru mubare sana abandi bari bakoromwa asengenje jinkagata abandi bari bakoromwa asengenje babwate inflammation nza
bono ebintu byonse goika gwetange korwa sebire osekaro byakonyora gosibi obigo konyora uri subject yandu buri bakore gasi buna bono sara aho kore gasi n'abantu abange mwete ndisi ne bwata abantu abange necho mwasheyemo bono tokonyara gwetanga nayo koroseri gwecho yao ekero gusanga lakini bono ekero gutumika yonse korange feast ya frequent kwa manyuna nimbwate youth ya nikimbwate kwa irusion andi ndigo chugocha yacha kerendere abalindi babo bomubere banye kurwana ne yes mbia mono sana daktari mwanchu muligereria mangana cervical cancer ekiagero yo no mutinyo cervical cancer yo roiboro nembe ekero yanyoriro monto and is very expensive na kitu arona yo no monogarwe bunge Moses Wetangula agotebange serikali bekemerobelio na kwene kyabuna amariogo gosobo obokoreri ngotuka bora suburaisi asengencho negenteke besana utaga nikenyore no muntu bya mate yao na kidaktari agotoereseranga na kituwenerete gwetanga gusina kya agototainga kiragere tonyore umuchando yo cervical cancer buna basubati kwegure gati ya causes biri bikoirera omontanyore cervical cancer nyuko bwatali boli goro ye nkwane yo ekiagere na yereta nari kuyetiga asengencho mutinyo yo no yo buruiro bwo koinyorwa nando buruiro bwo abantu baegwa knowledge nechisemi na kibagwenerete gwetanga ngoso atore topic yenda sensemo yende yakabere asenseme ntangani tigatura mangana cervical cancer gonyo kubwatali bolio igoro yo muchando yo chaka kolituma bono iga kerengel kende gyonskeli obwate gocha se daktari na babo igogo tuma go tubwate gwetera Facebook Ndizi TV News Digital babo igo YouTube na tuli na Ndizi TV na SMS number nere go rabo se TV yaona bogo tuma igoro yo muchando bubureire wa cervical cancer gose cancer yo roiboro daktari ateba cancer neyemo nige kubwati gari esi yakolia bononya yakolia sensemo yo roiboro nige ko cervical cancer nero to kwanira semambia ya bono igwete no buruiro bokongu oburuiro bobwate michande menene igobono mokore gosori ekaro twanyore daktari agocha se studio atigire miromo yae agocha ukwana nayo mwanchu muligerere igoro yo bocheno emtubreto ni agotebanga healthy is wealthy karuwato umuberore bya igaya ni goro motenenku aboko nyara koligi kende yonskeliyo tagete iko bana tome ujumbe karotole na daktari to call causes ose bintu vine ko gutuma asingi gitubwari kitopiki biriri tukolia rero yes ntubaheri bagiri babulia maswali na ndi tinadete kwanda chikosti nyinge ne manyirie binge yes lakini gentongere kemo ntete tuko batekinga nyete babulia maswali yabega toso muri topiki iri tukolia rero umuchando yo cancer yes cancer ndeyons omura inari okurukuna wachakoya wachakoya karako tebana te turai ga tebeta te turai tusimeki ento kurukana marichuana na ndekara agenda sama se sobo muswati oli na moyo kwa tebana inki abantu bagukwira when I have explained to you the knowledge ya marichuana kubweni bona abantu bandu manyite unaba Kenya turabaya aho bakorengera lina inki tutachira rinde tunyunya sore egere tuwene cancer so I wanted to kubabeka uyaken enya sore tali kubweni cancer ekerere state yeliere enya sore kubweni cancer ekero ya brosiu so umanyete bona bintu bune bitarago tagonyara ko virus agalia sagutin na kando iko nabwate point in one way lakini naenda oye misinterpreti na bokonyara no wacha ko bumufutachi so amariogo nara korosiwa korwase enyasore akobwenia umuchando yo okanza ne kinyasore nchibwate chitype tindedi ko bate type irega lakini ko waso asenye kitali ya Tanecious college ya Tanecious no so bibu type yonsi kinyasore lakini monere ekorosiwa amariogo arusiwa umuchando ryo kogere go stimulate obongo because karo monta nyure nyasore akoba stimulated no stimulate unabono chi technology ne chinyinge ne chi process ne chinyinge asa abantu bali barachira Tanecious ntuwate e process yamo tukuruserie ekero umuntu abwate usine pressure tatakiri gutumia caffeine lakini no muyari usine umwanchi umuya bwe coffee ego to kore ntukurukana decaffeinating yani ukurusi caffeine elia ase coffee yabeta bwati caffeine ikobona tego jwa affect umuntu gukora kutwara ko stimulated ninya sore enjera nere ikurusiwa chemical eliera asomotoria ekogero umuntu otinda ekero yarusiwe yamakurusi gutati
chemical component yarosi ko bunabono oiketa desias na bokonyore product erosiri ni USA kuruase inyasore tatigoma de USA tebegeti public inyasore isirigo lakini bone ekero aye as an individual ose a organization itagete kokoregasi ye asokorosi the medicinal part na bokwenda ko quote oigwe order lakini nyasore turikorosia bantu banyu so yarosi gura kina ndo manyete bono ni Kenya ndora atwara tosi machineries chikurusie bintu bi ngobona sinjere ndena amariyo gaya naro arosi kurwa nyasore lakini to nywenya sore no te tukubwena cervical cancer to nywenya sore no te tukubwena cancer in the yons yes we kera etera very vigorous process erusi which component echo chiko chichia stimulate monto otinda obegente kiao igono nyasore turikubwani cancer kere very raw nchiranere daktari aresire lazima ipitie kwa process mingi sana. Asante naenda karogo toma karangariri kiao inyora kolikerie tana sokorwa na liego sound bya na lino daktari akomanyanga okiambe korwa sigita boliri liboliri aya toko likabosa igonto komanyanga ngayore tiganso merero lioka kolende next time weika olikerieta olikena sole ne liboliri yao asenchira yobekerano na litoko limanya naregega goteba nchengoro kwa Linet kwa chinsema cha mukomoni. Good morning daktari, happy new year, long time but welcome back, jisikie nyumbani. Asante kwa topic mzuri ya siku ya leo, tunakufuatilia sana hadi tamati. Asante Linet kwa chinsema cha mukomoni. Buya igo muna alikire korwa sakorwa igo ego someka buya nara igo talikalieta goteba hi, do you use NHIF card at Tanecious? Abakobole osekadi NHIF ngutumikire Tanecious hapo center ndurigutumia ekadi ya NHIF lakini rende na chibesa nima yetena chiko mineta ka ndwate aba chiwikisa to kurwona nyokaye yaba munyoka okay asante lakini Jack hata mimi niko na hizo XD dark okay atagegoteba maybe agoteba gaki mimi ni Jack hata mimi niko na SD daktari utanisaidiaje yes I think ne you atakagokuwa nakoro kwa Jack agoteba nabwate STI utamsaidiaje iyo maitichimi jira una chiaja ko begete gali ukulikira muri tana ho commentary ngutamuntu so STI UTI eineme jande meke ekero gwikira Tanecious Center amari gutubwate na yekerero aro siri ya kabisa turikunya maitire ndere aromba kwana mangana ali mwegwa mangana na noria nere yachi ainto yakwane so UTI ndios STI ndios tikunya ugosumbwa ikiyar Tanecious noire na mari bona yemete tawa side effect ndios wanta chiga mangana ya na ndo manyete bona ukumnyoka gocha mnere wiki ya chiwiki chitwate abai ayopi mwe komanyine type kiyo bwat oigwelyo egero bwene anda mangana mange nara igo Jack daktari atatoa tena namba ya simu obe standby olike ekera kolre omorobele kurugaiga nabo kumwakira egero ikalia olingoliwe. Asante sana Divina Morako Rasot Mugranga goteba happy new year daktari Joel Omayio, karibu sana ndani ya studio. Tumeshukuru sana kukuona. Thanks for that educative and informative topic about cervical cancer. Amaene women, we really need to be serious on this issue. Tumanye what we are supposed to do. Daktari, tuko na wewe hadi mwisho wa kipindi. Barikiwa sana. Asante Divina Morako wa South Mugrango. Lydia Nyaboke kurwa chinsemo cha tabaka. Nera goteba daktari, happy new year 2023. Good to see you back to studio. Karibu sana. Kipindi yetu tulikuwa tumeikosa, hata hivyo tumeshukuru kwa kuona tuko na wewe hadi mwisho. Pia mwana sana Lydia kurwa chinsemo cha tabaka. Bali bakulika gwetera Ndizi TV News Digital MC Bajela 003 agoteba chifundi original kurwa Kibirigo leather work and shoes making. Tuko ndani. Salimia sana daktari. Eric Okari omoigo baba gichoncho agoteba count me in from Sugubo PAG. Sarah, pass my greetings
to Dr. Joel. Daktari, welcome to Nsakia and Happy New Year to you. Happy New Year to you too. Benja watatu, agoteba hello Nsakia, show ni moto na wapata live kutoka daraja 2. Mungu awabariki sana. Echongati echijumbe daktari, orochabange they're saying Happy New Year, asingincho batarakora for a long time. We have missed each other. Yeah, we have missed each other so much. Kulende naende oiranire egeretogendererio morobelio bweli tuko lia Jumanne. Daktari, tunaweza endelea kerotoganyirete chi ujumbe naende keroto wind up about cervical cancer. Cervical cancer mwenyete no twatigete amangana ali ande tukwanire topic ya cervix the cervical cancer yoka na bayesene. So cervical cancer, but then abotoko mini we go about it asengenjo, this is their month the request. Yeah. Ekero tukwanire iguru ya cervical cancer lakini ndo mwenyeta abani bali batalika inamba yesimi ya daktari. Yes. Wate karamu vekirira ngana asole ekero twali nambe ebe asole tego tukubuli ndena gwate karate ndije nambe lineri daktari ya rute ya no nda nguru namba mara 3 na nabo promise otano ayuru 3 times. So Dr. Joel Omayio igagutoka nyagitari ya Tanecious Herbal Center. Tanecious Herbal Center igagutoka chogo ni umanyete ngo batebinda mangana maya wangoiga. So enyagitari ya Tanecious Herbal Center nero yuka ayugwika igo munyagitari ogotebunuru ari agutumie machine okuringa uri mubiro mugumu munyeta abandi bamanete na ekero umuntu agoteguna ruari tegaye dorute rukinje yaya technology yakiri igopima umubiro bono onye machine igopima umubiro nigashi umunyagitari no gosome machine ngi yate ngi atagoteberi buno igwete ngi amaheresa mange na yake asinjerende gotagete gwika Tanecious Herbal Center inamba esimine ngororo kabisa inoti sana ibere sana yamo kianda ibere inye isano yani 0726 92 4545 na bange bagonte no majentena kunya gweta Facebook wali nganyora mangana ino ngachikora ali nganya ke alias Facebook wali ka Tanecious Herbal Center ose Tanecious Herbal Center Limited na boko nyora waigoire page yeto onyore namba esimu onyore direction so munyoka so mutandao ku website no gutwara mangana mange ali ka www.tanecioushherbal.co.ke na kuwa mono manyeto buna tukwana mangana igale asinjere ya yechibicha ani asinjere ngo tete chikiribu chindi cyo chibicha aye munyoka gali so mutandao YouTube li ka Tanecious Herbal Center Limited ribeli yenge na boko nyore account ito gali egero buata mangana yonsi brendo manyete ko bwa mono onye ya mwino ge ukorekani ando Ndizi gali na boko nyora evi amangana yonsi pigasi ali ase chibicha chiri o video chiri ya Ndizi. So ekero tukukwanira iguru ya cervical cancer abantu abange bakubulina cervix singai bono muntu kara batana cervical cancer igo chikoikaranse kurumagane omanyete kara gwatwara umuchando bwe cervix asatangani go chakira go sense insa as the pelvic bones e pelvic ya insa ase abangina abange bakorokana endenga y'umusibati umanyete timaye sawa sa jambo bwa tendenga asumuntu igweke Gusii but endenga sumusibati nekara tukwana te abdomen the lower part ase uterus here ase cervix here ase pelvic here ase mangana yosi pia so ekara tukwanira iguru ya cervical cancer ne tofauti nekara tukwanira iguru ya BID anda bange bako majiko mistake ni karwa materi no bwate PID bol na gon cervical se andi yaya ekara tukwane go ya cervical cancer ego tukwanira chi cells chumubiro chi abeire uncontrollable cheta kirkoguro eita chiarosirie a small tumor o chiarosirie growth na ekara tukwana igoro ya PID ego tukwanira egento gose umubiri abeire ni framed orosiri inflammation utware akabi ukobimba gete PID na beko base fallopian tube na biko bimbia na biko make fallopian tube chibe partially or full blocked. Cervical cancer negento giko bimbia asense moya uchakire cervix kuchimate so na biko nyarikana otoke ekeroko ende ache aenke uguchiguitira mache kwa igubororo
na biko nyarikana ekero ukiransiteiga mune konya gukina chi stage natana ekero taratwara pain ende yonsi inekere gochaka tibwati pain ende yonsi lakini ona chi cells ji muna jigonya gukina chiko iguchi atware bitenge yarosirie stamina kake achiro joma ete jigochaka we depend for food because yoma ete chi starved for a long time masomobere chi bisete chi bunde tubuno mwana okonya kogosuna ise gosino muntu bamenyete komo ona karo chi ageni ri chi akinira ke kyara munyo comment chirekera litu chiko iguchi isanire bitenge chi achaka kuruana ona ukuruana kolia chi kuruana sense me yao ye cervix wachaka koigu e pain so na boko igu e pain ekero moko mirana ne partner yao na boko igu pain ekero ko ende achenge na boko igu pain ekero ko enda as periods yao asenge encho yake anytime chiacha kire kuruana ali asikiro made njiri ko ende kuruana atambe echikuruana ragali asire echigo chaka ko induce aka pain so wacha ko iguna naga pain aka kago chaka ko so mune chigonya komenta mono omanyete chiacha kuruana chigwete chisani debite lakini cells chigonya komenta chirikera litu because mubere ngonya komenta okonya go subdivide every minute and that's why to kuragera bono okuragera goito ngogera kuri umuntu utwara te cervical te cancer cells oseta gotwara okunywa mario gaito ngogera turu umuntu utwara te cervical cancer gose cancer ne yose goseta gotwara so muno konya kuragera botambe okonya kuragera onya gukini chi cells cy'umubiro onya gukina kera rituko bona ekara chichieta ni cy'umuntu kigonya kwenda ali kigonya kubeka bono ga karasi cervix no to kwanda lero kigonya komenta pain yengonya gukinire na ga ali kiri ngonya gukina kire ige tuseke kia yengonya gukora kire gukina kire bundu gusieke kia ngonya gukina kire so te tiuma ngonya gukorere gukinire so wachaka koba unstable wachaka kuigu uncomfort yekaro ikaransite wachaka kuigu uncomfort yekaro gutara wachaka kuigu uncomfort yekaro raire asenge njo yake igentongere gia kinire maasore ke konya gukomiga kurume ke konya gusieka so ekaro ke konya gusieka bono konya kuiguna yendo bono kiri mianega ngakono kiri bono wala nyojisa chindo konya kumuseya ando tena maite kuiguna ne yange mbwate tiniko beka sikati no atigire ngobeka ro nabekere igora osina beke yange nta so ekaro kuiguna konya go egendo kiri gufinyete kurume iseita okobimba nkore kurume lakini tali okobimba gwonsi kore kansa tali growth okobimba yani tali any growth ire cancer tali yani inflammation ire cancer ndobwate gento korokana fibroids chikova still asensemo yao yomusbati asabande bakwigwirieta endometriosis ndobwate ntokorokana ovarian cyst nebi nebintu bigokina bona katokwane gore ya fibroid chinyama chigokina se uterus koiguna enda yani yentungiri konyokina imeawa negotia so na ovarian cyst so ibintu byonsi bigokina asendenge nebi ebintu bigokina chinyama chigokina asenda tatiga bono gokina nyama ibwata macheme twata bano ovarian cyst gokina nyama ibwata etabwati ebwate nega une tume twataba obwate gentoki fibroids lakini bono binde bibere na ende mbiri cancer lakini bono akero bwate muno bono fibroids kwamanya konyora chisel chitwataba chiachakire kolia sigochi akoba soft landing akoba sa ororo the soft tissue so chiaso all right kwarale yona na beko ba cancer kwanyara kwatwale cancer yendenge lakini bono lero twa ukwana alia se cervix ya iga ali mate angene vagina iga ali mate angena isiko yomusibati yebona no hatu ukwanira ase cervix telia tambe mono isa kapisa mwisho no agwe gokora kino abuki kuikotware kerego chaka muno bono rietara chaka koreta pain yetu chaka kuigu ni muwasho ulinsaiga uigwete agwoka liberera uigwete yangate gukuna uigwete yani na yentongere discomfort ni rere kurumira kinte iyo sika goju kuna yatru kuigwe nakini kurumira uigwete na discomfort nero nabali andake ekero mwekira ni mukumira na partners baino asenjere liende yobwanjani komanya konyorana pain ingotokere keroro koma konyorana ekero mwaja akamuri buya ori excited wahikandi katika bere gwasire mood wacha kauka wacha korana bona ya bere punishment is not what you wanted iko asenjere nde ekin time what was a discomfort yento korana kumnya ko just stress ya ekero tura manyana muchando ki watwara no mono imbalance watwara yagera watwara discomfort yagera wacha gutwara pain in your intercourse ose
watwere cervical cancer gose watwere infection nechi infection injiri jigoso asomobere chinse amujiria chiachi gukosia umuchando boko insari vagina ya coin frame na bano dokonyora isikali gutwara ibintu buna twalisas source chinse amujiria chao chanson ine infection teri cancer lakini ekaro yatukire yatware cancer igo gutoka ekere konya ukina yachakire koreta a discomfort na aga pain daktari yani cervical cancer wasubati ntobwato bokongu sana wika tutie bidii tuiwa mafundisho korwa si daktari na sio rahisi ngani ntonyirire cheche bana bagaka bali mu bwate tibono iga ndoche Peter Omweno korwa chinsemo Chiogembo agoteba daktari happy new year na kufuatilia sana. That's a very sensitive topic. People really need to listen about it. Pia malo sana korwa chinsemo Chiogembo na Rodre Cliff orina korwa chinsemo Chakeragia agoteba daktari. Wonderful. This is so nice and thanks for educating us so much. May God bless. Happy New Year daktari John Mariba korwa boronye Kiogoro tosome tumanye mono iguru ya cancer daktari neri yagende tokora asante sana asich message chaino nindo che Evelyn bikoro korwa Mountain View Nairobi agoteba daktari happy new year kindly differentiate between us pain ya fibroids, pain ya ovarian cyst, pain ya cancer, pain ya periods, na pain ya cervical cancer. How do we differentiate between these pains? Egero montamanyi kikimuliete. That's a wonderful question. Yeah, Evelyn Bikoro Mountain View, Nairobi. Ekertugo kwanira amanganaya. Ditangani ndaraji korete tofauti. The difference in pain. Pain ningi. You know, pain is just a signal. Pain is never a disease. Pain tebuati manyirio and tebuati biorokere. So pain is just a sign or is just a signal of the communication you move na sigete mbobakolteki mbobare. So abanta bangi kuboli balina pain yani owatiwa no koromwa. Depending no muntu ayo monyene injiro manyete inki owatiwa no koromwa because kuboli na inki na ki owatete ndai ekondom no na ki owatenda ekongati. So ibinte ibero manyete to me muno manyagitari na bonko manyana nindeko is pain in the stomach. You have abdominal pain. Bono igasie machine to identify inki gekogera pain yaro. So ndaragenda tofauti yi ujumuino ikiare ngonyo kwandiri chibu pain ne signo yani na maireso mubiro kwa una segete na ari na mawaso muchando no kwarte kinoro nyushugurikere. So na beko pain yo mutwe beko pain yo kor yaki. Lakini bono ekartugo cha in the cervical part in the womb in the lower abdomen yo muswati na bwate chi pain yi Jones. Lakini goikota botise amoroira yonsi osebinte byonsi na biweke. Ekero bwate ovarian cyst. Igo bwate ukobimba eita kolega ya se ovaries. Lakini meyo kobimboko ngo bwate fluid. Lakini no kobimba. Ekero gukwana igoro ya fibroids. Igo bwate ukobimba gutabwati amache. Koroko bimba tutawatana ni chinyama chibimbe. Ukobimbo kona wokoba imeye uterus. Na wokoba isiko ye uterus. Lakini byonsi nuko bimba. Lakini okokomo kubwata amache nuko kone kubwatiki amache. Lakini byonsi nuko bimba. Na bubigo kina bakofiri kana ibintu mbire nyugwete birasenda imyane bire binene. Na bane bale manye tibigo kina bakabyabo kubugana ali mulito. Bigonyo kina continuous kwani. Depending na hormones chao. Esababu ninki natigera untara ndase sabiko. Ibinte byonsi mbibwati cancer. The cancer cells. Omanye tekardo kwana byote to kwana the cancer cells because cancer
ne cells chumubiro chiakorire chiakinire nabo chikoboro chitarakina nabo chikoboro chiakinire chiarosire tumor bono etafoti nekere gocha ndaraja se cervical nekere to kwenda sumusubati periods ikotote ababwate chingegeto omuntu naro bwate chingegeto asengencho uterus yaye ekoba stimulated nako contrast yani jirende na digo expand na contrast yake roro musana lakini abiko nyareka na tabwati fibroids abiko nyareka na tabwati cyst na abiko nyareka na tabwati cervical cancer alright lakini nkoro mwale asengenje ya stimulation yani expansion na contraction yenchira yaye ya periods yeyo kora egweta oyo akoro musana lakini pain ekerubwate emechando munabono fibroids ekerubwate emechando muno ovarian cyst inabiko nyarekana echigo koromere kerubwate periods osina bego konyarekana enyago koroma ngorongoro kuigwende okoroma na periods njikorati so ekerubwate periods pain ukurukana chingegato ejiro china matuka ali periods yegocha 3 days to 1 day to was during so is before during nabange mbali gotwara after so immediately before lakini tubwati after so pain yeye ekoba persistence yani elendo sana paka wande karo pain yeye roro asinja contraction in expansion yani na nechinge katabwate itukeli family ngimana weko manyana lero sara mangana itakoreti tali because utaumwa sana ke mani ndagara trigoso kirigento kikorete kirata straight so much pain yebune gocha egoti samo na isyo mubero so kwanyara abantu bande babwate mood wanatapika babwate mood yokorara no aninse babwate mood mutakwanenere mukuigwana arumurwire so abane barokonyana during this time bakakore nyagitari abande batano maite baraje mange inye uchipenikira manye gopoa abande yani ritukeriri matuka yatatu gose wiki 5 days tindiko koraki kende abane bari babwate entukorokana excessive bleeding yagera yareta pain lakini mono ngirane asetobic erituko yarera ekero tukara ase pain ya cervical tuate abana ekerego chakati bwati pain lakini mune konyo gotira stages bono ngonya kubuchere ya chakire bono korete segi ne nearby tissues ego chakire litanga ni koreta esegi na enemy na abasani ababo lakini bale enemies tokorokana the natural cells the wood cells chire around ya chakoreta ka pain agasinini bono mune kokine go stage 2 ya chakabono around organizations are around asiri so around the cervix kwanyorana onye pain ke jaka around the cervix gobono pake eva China ya wote sikate clitoris chonsi chacha gutwara go experience some pain yatira guchigoro go chase egum kwanyora wacha go experience the lower part of the abdomen yanyo ya chakiri go experience some pain and mune gosuko guchigoro yagendra gosuka bono pake enkaro gocho goikene karo gocho kanyana pakomo gongo go chakiri gutwara pain so ugo ba affected paka inside around the pelvic area all the way to the westing but the west lining ya chaka utwara pain yama utrimbo ko chama gorumat iko depending mne gonyo kine stage ekunya ko expand usikonya ko extend pain yae ase omubiro biamona sana daktari. In other words asa mangana cervical cancer daktari watata birenga do ekerere stage or stage 1 there is no symptoms and signs at all. Eyo yale ko chakombeka seli boli nali chakoboli but neire and tonko nyetwira nali mwanchu muligerelia nga you have to visit omanyagitari frequently so that amanye onye ikire gali iko stage 1 igera rora runyagitari umuntu achaganye nga tiganganye tinyibwetikende na igure nga cervical cancer symptoms nchirigo cha earlier cervical cancer na cancer of any other part of the body. Yes. Ekerego chaka. Tebuati signs and symptoms. Onelitinyo kora muko mnyoka bwango pakaso munyagitari. Pakase Dr.Joel Omayio. Matebi na nchembu yande bima ngondoro mubiri osembu yokora tek osembu yole. Na at this stage yego chaka it's easier ko manage. Yeah. Asingenjo yake no ko equip
those hormones are responsible no ko equip immunity omubiro ne yaba strong yarusi orro virusi byari cyo correct was the cells chia automatically kurwa so ekero ko feast umunyagitari mapema at the start yo muchando yo cells chikomnya kokori soft chianyorire asale soft ndo manyete bono buje Omayio-Tanecious as a Dr.Joel Omayio to identify the soft part of you ekiagere machine to watari ige identify na iga weakness ne correct error so onya cancer njira cho cells bono genda ngoros the weakest part yao egere nchicho correct konyora ase chigocha. Asante daktari, but to me this is unfair. During stage 1 tutakuigwera signs and symptoms, the reason being abantu bange tuli reluctant kwenda nyagitari ono tuli kumanya raisi nga nki kare asumu birogo ona kingo tebera ngonya ndri signs and symptoms chigocha early enough montawo chikotabuka kwa nyagitari opimota bunga stage 4 stage 3 stage what have you ono to me that's very unfair. Yes, I understand you na all of my viewers. Yani abaligeli baito bonsi baturigeti aserero. Traditionally ekera abantu bakwenda nyagitari. Igakwenda kama ete kiabwate ikimanyilia ujikoereza umunyagitari. That is where the weakness started. That's where ya to be the terrain ga uno ya korete ya jago to tuwe. Yes. Asinge njona onye timbo atikemanyirio tingo atakala simusi umunyagitari mutebo timbo atikende no ndaga honestly ngwara umunyagitari Tanecious yachire asutabu atike ujikoera umunyagitari you know I bono nyogotete kurara no embusa igumanyite ngurate abantu baito na kabumu chuaji kabumu ngai kurate na rando ite kwenda Tanecious muna bono kabwate obai konde kwenda Tanecious nara mupima na borongeiga tingi gweti hande bobe mundara ndo rwesingonte yari kende ngendi utaburi wiki kwacha gukora utaburi kuna kigwete yugo chukaranse oganye ngotebi umubiro na kyo korete kinendo manyete kari umubiro ore buya imbuyore to about some weak points ngo to bakirira aso umubiro because of wear and tear lakini karo go just Tanecious no to tena iga wear and tear korete igo amenities iga no what deficiency because you might karo go kira ndo to no what deficiency ya vitamin A no what deficiency ya calcium lakini igo to what burwaire so what you need is to supplement na wo supplement na our supplement abo supplement ni ndagera bono buya kero cyari umenye tutogwero equipped aye to gotebi umuchando kulingana muno korteke muno so igo aye Sara madam na bande bali sikali bo bete na boni nyande busayo nyagitande umunyagitande nje bondi ngwe cyando bo mbime unless ku kwenda for specific bime cervical cancer and umanyete traditionally aba nyagitahari chinyinge okonyora ogopimu specific ngwe to bokendo ni libera na ine ogendo pimu maleli so ego takire reagents chiyo konyora chigo penda specific thing tubu ati maleli kona ndo kwera na ndo pimu enda ndagopime typhoid na enda rusha manyi ndabe kanga so technology ya change kurwa rero MRI neror rero ga hari tubuate electromagnetic resonance so tubuate resonata ekurigereria etari gutumia manyinga so what it does no kumugirira cells chao chumubere yamanyamu chando ki okorete ki urega so tegonye guchandeka muna madam wachandike tega igana tinko nankaranse kuburi munyagitari amburingi kwacha inyoko ja Tanecious yari utabuati ki wacha kongeresa wacha ku njibwe kankore ndigereria ngotebi na ya tubuati kendi muchanda so mubero ya genda ngori mukyo yoga iga mafuta chakiro protein and APCD. Wow, mwanchu murigereria onye turabwata mangana ya maya na ndi Dr.Joel Omayio na bwate offer ya 3 weeks. Ayatuli kumweresa ngabara nyuweto mugongo bube webe ni kujipeleka huko matai daktari na achire na aligereria Ndizi TV ririmwarenge na Madam Sara somorobele bwensa kya gakina achire ndorango karaenda nayo mubiro gora achunguzwa not necessarily lyonya areke abantu bakubwatara no nyagitari nari bakoriye probox ari bakoriye Willy Baron onya aregete ngatasuwe nibono kwa rwari ko runyagitari. Don't wait mubere yaito goikato yerende senginigere kalu ya Nyasaye. Don't let your body mubiro goruare kabisa ngabono naliyo kwa nyagitari. No, Dr.Joel Omayio Tanecious Herbal Center njibuna tokora nere iga actually na achire ronje niwete ncheragete iga ofeye ata mimi nitadandia igo tumira nega ali tuje huko tumanyenga inki kerekebe asemibire yaito kora nyoro mubere mbiyore omanyenga next na kyo kwerende lifestyle yao tonyoro bokongo ekarto gendrete igo nara whatever hello
Omayio, Ndizi TV. Allow me to take this juncture to thank Brother Dr. Joel Omayio asobasemio buya. Haujaandika jina lako lakini tumeshukuru. Nara ukorukwa Eriko from Sugubo PAG. Sara, pongezi sana. Dr. Joel Omayio for the good advice is giving our people. Tusome kutoka hapo na tukutane pale Tanecious Herbal Center. Biamono sana. Daktari ngutonyuliare esere sangencheki na kiekerenga nto kwana nga moiche tonyole nga mumanyetie ncherane direction na kitoberete megaiga. Geoffrey Onyancha kurutabaka agoteba say hi to my fellow daktari though ncherende nigonkuru jesemo cha Nduru level Nduru Hospital kulende tuko pamoja. Kwa hiyo exactly buna atebire that is it abantu mwenzi and tokeni mupimwe. Cancer is very serious and very dangerous. Mbiamana sana Daktari Geoffrey Onyancha kwa chinsemo cha Nduru. Miriam Ogao agontebia mmefanya sitoki mpaka show iishe. Daktari, happy new year. Tuko pamoja hadi mwisho na inche ngote mande ngiche. Abantu twensi tujaribu tuende tolengwe bagote banga health is wealth. Aneka robate afyengia iguru mutenengu na bakonyara okora kindi yonse. Daktari ntakete turaenda sense mwende studio motimoko kidogo aikarotoko irana tumanyenga how do we manage this cervical cancer, how do we prevent it and even control it, and the overview keliumu wanchumulira takero kumanya about this serious disease kwa cervical cancer na maroira o andonsi aliale asemebere yaitego bano mobese gosuka chujumbe cheno gendra kuchitoma nitaziangalia kwa mpigo tena zaidi asengenjo na kiekerenga tole maiga na Dr. Joel Omayio atigire process cha atigire merobere yaye orodrenga tigacha sange no mwancho muligeria weteregeta seni kya Ndizi TV ekarato gendreta igo mwancho muligeria na daktari ntobwate gosoria chagete inyali tukuligoro ase omwancho muligeria kwebwera chiribu chechibesa kurwasegeta seni kya Ndizi TV. Januari ni ngumu. Ndizi TV tuko na baraka ya pesa. Tobesa gotigwa magega igento gokorana kwenda gari asisi yao yakoboko genda lipa na M-Pesa na ende ndochenere gabo ase TV yawe isekuligereria abo omorobelio jo nole gabo ase TV yao kabisa gabo kwenda M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number business number olike 515450 account name olike Ndizi amount name ya mayokokobeka arafu ego sabe pini obeke pini yao ya M-Pesa egero utume bunoko gendra gutuma mara mange bunoko mentera libagalia uliokoba omobwi. Unaposhiriki mara nyingi zaidi ya wengine wewe unajiongezea nafasi za ushindi. Goma natotigara magega ntobwate edrego koro kera lituko ye chiribu 10 ane ntobwate edrego korwa kire wiki ye chilengi chiribu chimia ibere. Januari bune umeteiga chi bill nchiko ganyete chi rent nchiko ganyete school fees yo back to school yo chi uniform na mambo kadhalika tobesa gotuwa maega ekere bintu bigo chabune biga M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill business number 515450 account name Ndizi amount name ya moyoka ne pin egero tumego chialia mobiweli tukoli goro no muswat Chantel kerubo oyubwe werete chilingi chiribu 10 na yankio ganyete tobaisa gotigara maega tetranda senso mwende studio kero tokoirana ntogendre gukora na Dr. Joel Omayio kwa Tanecious Herbal Center na Tanecious Herbal College. Ndizi TV ubwansu bw'umugusii Maete chibesa nguru kuchira marieta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chintunda chinyinge make use obwojo mutakeire skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiribuga ikomi kila lituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa igoko genda sesi miao ya koboko lipa na M-Pesa genda say baby business number 515450
account Ndizi okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyinge chance yawo yobubwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge nekius egosorieye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosorieye ni yabantu bari myaka 13 gucha iguru. Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kistima na electronics chogo tumeka nyumba buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chi birika chuko belia mache, DVD players, chi machine chuko gingera, ebirobu biestima bichi aina au, power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi choko basiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chukisi, ase nyumba ya Gusii Plaza, room number G2. Naboko bakire simi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Ribagari lya konyokorigia omwana wasome ase skuru ya Hurricane Academy ECDE and Primary School lyatokire nigo bakorwa kisemi chebirengo by'igoro ne school fees yabo nigo ere friendly babwateri bagari saine ne brasi byagachirekerero ngorwa barecha ego cyase aborokiwa chinsenye cyamambya na nigo babwate endagera ya mubasogo se lunch babwate kigari cyo bosombi na nigo bare angene para amabaga naro nigo bagotoka ase para ya Kisii Nyatieko naboko barikera ari uko ase email yabo academyhurricane@gmail.com usoba keresimi ase namba enoti isano na ibere isano isano isato isato eyemo isato eyemo isano na isato. Hurricane Academy ECDE and Primary School, the future is here. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Biamono naende mwanchu moligereria twiranire korwase umutimo komoke chinga kitugo cha tukurire igoro y'umurobero bweli tukuria rero ekaroto kubwaterana na Dr.Joel Omayio-Tanecious Herbal Center Tanecious Herbal College ebyonsi bireiga ase umuchie obusungu bakorwa ari gutumika mariogo yemete mariogo aro siribuja ende bawenire abantu abange babwata maroire mbali itukeli monto chitomatabia racha na babere batatu baratotebya na key experience kiarenge na indi na kibono bali buja na indi bali healthy iyo baneka ko iguru mubere bobeto bese kuno guchandika Dr. Noale gaiga na indi namba ya nagenda to kuyeru abangi bayibuliriga iga daktari ntagete nko libaga
andora baso gutuka buna nara gotebanga morning daktari na Sara ni Kevin Nyamari korwa nyoero ngai daktari ya gutuka daktari mbia mono asa mafundisha maya Kevin korwa nyoero daktari nkuira niliale liswali elio Matilda Orangi nera nkura chinsoma cha Karungu South Mugirango agoteba maigeria maya sana daktari barikiwa na ndeto nyoli aso gutuka mbia mono asol mugende tugutuma chujumbe daktari toirane korwa somutumuko omanyete ankora abo mutegereria umuya andi namanya kwenda guchumwe one kirukwa request una bategereria ba request njengora ningo una twatebirega kuna tutara koro mwako mutinyo chanywali omanyete abarwe na bangari babatina daktari asikwandu sina tambe na ndi bacho kugira nte ya bantu baito bariri none egere bamanyenga kibono igotoro point taken ya mangana ibatana you request you are given yani na gugusaba ibagokora kigoko so daktari Joel Omayio no munyagitaria kurwa sinyagitari ya Tanecious Support Center na Tanecious Support Center ere nyagitari yoka yekerero ikubwenia weterase amariogo yemete na hande ere nyagitari ye ya kisasa ikotoka chinse meji tokorokana chioro gongo rwa mocha igo ne karota ite konyora amangana aria gutoka Tanecious Support Center asandura enyore ne karora ende India na ukora nyore ayabwekaine amangana aria gutoka asensemo ya Tanecious Support Center ikera Tanecious Support Center entuna tugutumia technology yekero kubwenia muruire yekerero buno bona abate bakuru kwa hybrid na kubwenia maruire akorukare so amuruire ayo sipie karachire ndugotuko ya identify andu manye to buyekero wikare Tanecious aite go Tanecious next ri yobuguritiga ya we don't need your past etutageto state yo mubero unori titageke chie tuchakira uchi sigenjere ne kitawaterana dutaite maerezo na kikwaraire dutaite maerezo na kikwaboka what dutaite maerezo na kiwapimeto ego tutagete tuligere tutumie your body cells kumanya state yo mubero ri chinga kiecho egere tutumie ama information ye gukoha mariogo agukubweni gochakirabu gochibosio igasenjirene na gogo ikari Tanecious Support Center alimanyana ihisoro in under one roof ikirendo kiago gekore na Tanecious Support Center ninya gitari gutuko mucho songo yari kisemo cha chogo na chogo ige gutuka enchire kuri Nyamira kurubosongo ekwenda Nyamira no gwetani chogo primary osikobosi yake ali aswa kurukana team cells uri paruguru ange na mbarabari yani to tana mbarabari nesto ya Naivas abandi bakunesto ya Naivas bande supermarket ya Naivas ya nesto ya Naivas lakini una tuate akoti ya wango iga unangoje weekend liende ko batebinde na handi na kitogo kora kero tutete konyora asagare manye Tanecious Support Center ngosomira abantu asinge njo technology ya Tanecious Support Center ne yekerero ando manye tubuno bona wanafunzi twataka koragira cyose tukaisukia singe nje bitango bitali kunyara gutangika ando manye wanafunzi abange bwate nabanyagita the conventional doctors asinge njo yake twesi gastogo kora nuko bweni ubuguma bwa mwanya bantu so oyo somire the conventional part na hande natagete information about the alternative part so onyumuruiro oyo buno bona twatana onori asinyire chi antibiotic ngibono munyagita ya korta gote igenda ko ganyuku ya na gwente gutwara the basics about the alternative one so gegosinya kurchi antibiotic cha muina ayibono manyeteri yogo muina alirara ase Tanecious Support Center na ase amangana ayo spira nyoronyo kurumunya gitari kore ando spia sole aye inchuga ali Tanecious apo college ikiarne college yekerero imesajiriwa oyo information about alternative medicine ngaki amarioga yemete nara okora ki atumika so that amaruira ali agosinye kurumuina osamuruira ali abere resistant umenye to buye bwemete marioga atariko ba resistant ikiagera emete ku working system yo mubiri so egere tokonya abantu baito tutuare ense ibwate amaruire akete takoera lakini ibwate amaruire akete akete no yo mino proito ne karomuna na ali ngenjero gote na igwa bateban health is well yani karuta gete ko monda kindi getangani yo chakera yo health goikera ba health egerumanya ko endo chimwene ni namba yesi minengoro kabisa enoti isana ibere kianda ibere
inye isano yani 0726 924545 lakini kubwa mona samangana yonsi ipi ayini kugocha gotaito gocha ne gari yago go drive gocho maito parking ni sai ne kabisa lakini enda igas to go chibona ge parking ne kabisa na moja ni gari 1000 ni chiguisa yento go kora drive gocha ngora lakini ube kumuswati yo maite gari ko motebina gugu to kasi Google map yani aho tena left right 200 meters au kwa nilio giri yabona sara lero ditukuli ala rumaite sara singinjo nabo kana nyorana umwako ntwanye korana naenda ali bija buno mwana umusomo itebero chakiru mwaka buya agwati ndio giri igoko nyora wahorokereri gugaria aka asitogotoka asenjirina ugutumia Google map gokogendie gari kulinete pikipiki ekorete ngora Omayio-Tanecious hapo center pia mono sana wanchu muligereria kwa nyolra yo namba ya daktari 0726 924545 uliotaka akwane na daktari mono musubati nara igore nge okay ulio bwatu mochando Jackie ngorenginga kwa nyolri inamba ya daktari nabo kumwakira dinde mukwana mange Finlay Momanyi koronya mai ya Molo Shop to babwatete yakigima daktari kwani ya daktari asante Evans Maroko awataba good advice doctor. Thank you very much Evans Maroko asogotume ujumbe ya wetera senchira ya online yani Ndizi TV News Digital. Daktari timaiti wase control na prevention control nekaro control ordinero okonya we control wase control you are preventing it. Omanyete egesongo ne forest ande bone kere egesongo kere forest na muina sense moyo bonyagitari tubwate tukurukana botanic nere forest por ayego konyora na mangana nguchanganya limo ayetigaira na guchanga ndo munyete mwachamira ni mutumba so ekartu kwa ni gore ya control na ekartu minute ni ndiko already ngera sore when you want to control it mundo diabetic au control all right lakini ekartu kwa na prevention okay ni kuzuia ay sara mangana oti tintageti you prevent from coming to you okay all right uwe tanga gekoraki so ekartu kwa na igorya marwaire na bogo control ekerobo bwate andumbara already bakorete kitia saba from masata nearness na kibago control uruiro mbakora kimbo baita because uruiro na batete ne enemy it will kill you if you don't kill it yes igo mupima ina koko sinyuko yita eregoite ono nayo gochorana nayo gochorana inkyo gokora ugo yita gosiego kora sego goita optionary lakini wono Omayio-Tanecious hapo center igero ekoreki yes tego ita ona anyi gotete oyeite goite so yako lakini ntu ali Omayio-Tanecious toyeite moyeite tego ita so ine ari kurukuna control a problem which is already in you all right yani muchando ulioreme yao lakini nane na buko yotanga tokora kitocha lakini wono manyete mono ugwetanga gokobera abantu abokokongu because bali busy doing other things nekero gotana prevention go to our time and resist so time nereri oikote time kumanyana inki ekende tugwetanga ikere kerote tugwetanga kurwa se cervical cancer tugweka ino muntu gwetanga kurwa se sukari ikere marwira ya bere ali tafauti ngira tena goikotu all time oikaranse bwe study oteve na bono tugwetanga marwira once so you equip yourself yani ukwebanga na kyokurwana na marwira once bone ntokora ogoikaranse kire ritukuria chumaine mambia se ya monenusu egero manya marwira yonse pinga kiago bwetange ine kerote to fight all the diseases against you prevention lakini egerota ete kwetanga kurwa sobomo unabona leo tukwa na igoro ya cervical cancer na har twara time chinga kicharero kwa understand bona gotiri kurwa bone ntokora nugwetanga ngakyo gukora gwetanga ugwetanga nekero kurigerina na chakire koigwa ama umivunza ama umifu aya ngakingo yakora yamunyokeri tanga ndara manyana ubu nuburwire mburubi ubu yani chinga gato chikari koncha kokora na periods cyane ndero chikari no minto sara kora kwananga kie ya rero niwete peninsa okora ne service yani watu muchanda okora seri chiri cyakiro okora cyakiro kine gusina buranyore ukuru musa asingi njobwate infection usobwate PID munabona karondo on the same note abantu bari bakora discharge reddish urine
wamanye guchaka kogirana ona twari usisabi ko kanza umanye tegere guchaka tibwati ma dalili yoko sokia manyinga lakini ekaro ya wa affect mune ko nyokina gwikirira se ukubimba kuri kwaye kugwateka kono guchakira na guchaka soki pass gusucha ko soki blood stains yani amaja gosoka buna manyinga ose fluid gosoka buna manyinga ose gosoka buna maira ineka rigo nyosoko gochi gochi so na ne tubwate chi infection chinde chikosokia tukurukana UTI yani urinary tract infection lakini ekaro yakorire ekogera gwatwara blood urine ikubona ekaro chidalili echubwate bere ayo monyene unango tebo utambe nandi unango chako bingo batebi kiri tukulia chumaine ndiri tiga gwe diagnose nkari tiga gwe pima na kuya buruire na guchaka kwirwaria itwaruka control into gukora nutakire opimu manyuna iyuti ya ubwate yitukurukana ematura ekoreta amanyinga aburukana na machi asoko bucyari gose sabiko ubwate yakire gochibosira kiboneka ubwate fibroid turugutwara stain yani turukosoka machi akurukuna amanyinga nekero ubwate ovarian cyst eno kurumbugo konya kurumbu iwasinjire ndina ekeruta gete we prevent from amangana etange urwasi chipatna chinyinge okomera nacho and protectively ikiato kumanyana abantu abange batana tande visit ekara pimire visit pass yokolra yaya kwanza abatali visit ikiare kwa very positive wana okonya konywa mario ga ame chano nireye meke ikurukuna UTI and STI amarwero una bono civil singo itaro manyita amarwero una gonoria ngo itari so vinde bi ekaro kupima visit gali ose ekaro kupima HIV mbiyo manyitira ndo mwako Omayio-Tanecious njaro cio obisi aye gali kando yali astumo ina mangana ali magani ngote bina utagete kwenda ko cancer testing and counseling ayibona tigonye gucandika ndo mayitire private turiko tabana bona ga naenda gupima visit yaye kero Omayio-Tanecious muntu mayitigo se gwache gupima sabiko ose gwache gupima ose visit gwacha gwache gupima HIV ose gwache gukora urinary cyst yari bagoteba ose gwache gupima sukari yaya Orwire bonsi piba gosoge kagwe kama ekarwe kiraso munyagitari otebya bona umunyete ndete gupima amarwire ayonsi noyo ndete gupima lakini ndo umunyete abandi bakora buli Tanecious bono gocho gupima ka HIV umunyete nayo gocho ndirigo ko veterina rasi matogo pima HIV ya ndirigo veterina rasi matogo pima sukari ya lakini sukari yaro na pressure ni bintu umunyete bire common bire rasi matogo pima ebibinde na optional okane nabotote because it's your status you need to know Mbia mono sana daktari ase ogototebia mange igoro ya cervical cancer. Tuasomiria mange I myself thank you so much nesomiria mange sana nayo mwanchumulira maitenga kwanyo robo semi otali chikonyora ndonsi ama yeneiga ngwalo chikonyora ndonsi onyetali iga tumirane na daktari to tena akoro Tanecious Herbal Center na baigo Tanecious Herbal College. Daktari wakwanira mangana a urinary cyst ni konya ni indicating atochito kwanira naro because we have a lot of colors when it comes to short calls. Montako enda you have this color, you have orange, you have white, you have clear. Ono monto kuminga ki ikobone kerona tuara this color. Ni infection inkabwate igonkarwarete but bona sanjo toko ire igonga maybe nantaranyo macha mange that's why this is the color so nyura ndo chitoligereria about colors cheito yobono yons mpaka bagaka because colors ichingo change chire to chitomanyenga color ya onere na ndinge ko represent and does that color maintain ekeretali ko maintain what does that mean indagira kwaliere tuchitoligereria about urinary cyst yugwateba maite soke karo ko nyogo challenge urinary cyst no go pima urine yani urine analysis ekerote to pima ma chali ogwitera nara ito ko kwanira ekero manyuna macha yanga kyari macha na karali yanga kyari ndio takiri kunywa macha mangi ndio takiri ko cha kunywa maliogo asingi change of color of your urine nto chito bayanga inkie kale go changeri tingomene homon aba monero ngoli ko I don't know but nto chito manya that one I promise you Dr. Nacha to tebi na litora tige kolengeri binte binge ngabono na rual na kolri kiniki Dr. ya singincho yechinga ki ne
ibirondo chinga chinsi chito zimegonga mwamba and ntaite ora your parting shot about cervical cancer. Alafu lendo manye gutuma maiga happy new year and totebi na kio turuviriti na ki murubulio yogo chigo maeta antu barayo Misiri for some time now nas you explain egaroko rangu go chandalio kalio kana nyoro bwate a lot of emerubilia menge inche nko answerable to my viewer wono na chandika nga now they know it is like this and this wono assurance mwanchi muligenda tagete ntonda kona kumina na barabo chimotuga iga your parting shot asamangana cervical cancer ekarto gukora. Cervical cancer is a deadly disease. Cervical cancer is a woman disease. But it can be caused by men. In multiple partners. It can be caused neme chande litokurukana ichi infection ichi nyingi asense moyao yanzoni. It can be caused by hormone imbalance. So mutinyi umuma you are supposed to be informed. Jenat kodire se moya ane yo ko inform. Bono ense moya ono gocho tumanyena. Omusimbu yachire no bwate infections. Das infections ya ochirikaling no bwate PID kudidi na be infection na be ko be UTI STI. It's our duty to identify. Ose ne se moya ne muno munyagitari komanya nkyo bwate tarigoro dia. One ntogokora aseri tukuli arere mabiti mwe tingiye kwa jinja chia munyoka kana ndito waje tobikire lakini abo chiko enda igo kere bintu bide byanzo so asense amwe arero gento yoko gokora ikia ne over ya rule nyokoja Tanecious eger to identify your problem and then you can't prevent your problem until or unless you identify you have one so yento gokora Tanecious no iriga ego tambuere ego tebina ine ekonyorero muchando ego chimoino anyoro chimoino ando manyete buna sara goteba lero litukolia lero na kuruma ego tuachandanire sana asingi njoye bitango birutari konyare katingo nyara goikara kina bago nchanda sana andi litukolia lero na matina bora nindoche ao na uchandira ngane ke ko lero litukolia na matini sauti unire ngija bunali kienya bandi mwanye koligeri gochara koligeri mo so Tanecious aposenta igometa na chakiri gokora kiera gwatina chisa chali so ase mulireri ito Christmas mwenda mukalia mandazi mukali no mwaka ikani njembange mbaro asaya gakego tutambukire go chiasa ndi tukonye gukwana egere na sara mantina mandazi totoete bono Tanecious aposenta aso mwaka oyo nibwate amaya aso muligeri nibwate amaya aso murwe nibwate amaya asenori otarwale tigende tangani cyo tuwa chakiro mwaka eobe ntangani ya soire ikintu yakabeto cyo basawo chimoino uranyori tukeri muto cyo korangeria abanyagitari ba minto kurutasa kurboindi kurwapi egere tubaere tari tukeri muraru wali uno mbosa afuri wiki kambi hiyo tutafanya kwa hii mwaka hiyo tokora karibu go chagali Tanecious ndi kubwa munno na chako teba wigwiri ni form ekara murura chakiro go chakiro sinyanyagitari no tuliga kugibwa abanyagitari bali baito bamoino information batagete ba introduce mario gano nyagitari ali you can use it ali asinyagitari kya uno yo mindata bako matsa utumurango ekara abantu baito bakole kibabwene so karibu sana ase Tanecious na Tanecious gotoka gali chogo angene mbarabari nesto ya naiba sine namba isi mune notice ibere isano yamo kianda ibere inye isano yani 0726 924545 na ndasi njiri na bokumyo kaso mtandao Facebook Tanecious aposenta limited no likalihima no likaliyenga Facebook na boko nyole page usola dasi website www.taneciousapo.co.ke so ase YouTube yeto Tanecious aposenta limited na Tanecious yakawa TANECIOUS so ni TANE ubika mangana hiyo si pia so wamo na nda botulika na liuko info @taneciousapo.co.ke na kubwa mwana botaka kwake na besukuru 0726 0202 3007 ine namba yesukuru yani inotibere isato inoti sana ibere ine randreni ko takete ko so ojo ine sukuru na bwa ke nambi na bonya usotumie ane bokonya mangana ya so wang ko chakra bono paka naende tukuru mwaka kile litukolia chumaine tubwati asogo twali information about transform bia mona sana. Thank you so much. Aso washo mwanchu muligelia every Tuesday
Dr. Joel Omayio, unless gento gichige chance ngata wika rolio tutaelewa hiyo, lakini kwa sasa eira oirire asetule twensi gobana mobeso kukwama se gosomoso kuyamase nga kidaktari twara mu Misiri atakuwa anakuja. Hii ni mwanzo mpya ntona kwenyera bono alia agucha magega nkorengina wesomire kwemanyire nende kwegokire asokonyora ujumbe yo senchera yubekero na mashabiki to mwensi pia yabe Valin yabo Divina yabo Linet yabo Peter yabo Samson Oroso Korogembo yabo Maria Ugao yabo Milka Asante Vinley Benja Eric mwensi pi tuakirengambia mono asokoba mona into kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho na hapo na tuwikira mwele bwili tukolia lero enenya saikara tumirane lituko lia Jumanne kunindo morobeli bwensakia mambi nkomera na tole na indiga iga ase lituko lia Jumatano Education Wednesday ekaro minto Brighton togenda tukubwatira na tumanyanga mogeni kyoyo togochugotwara lituko lia ankyo turamanya mangana yechi seminaro igobano kitwe manyiri iga mangana yobochano twensi tumirane Tanecious Herbal Center alia jogo egerekere ofa ya chakire na etutigo magiga baigo morobelio bokwebwera chirubuche chibesa no gendera taigegeta sen kya Ndizi TV totigwa magega enyorera chirubu ikomikera lituko chirubuchi meibere kera wiki egento takeirokore no kwenda sisimio yakoboko genda mpaka M-Pesa genda lipa na M-Pesa pay bill business number veka 515450 bunirega bwa TV au manchu moligeria 515450 account name lika Ndizi amount veka emia ya machoka veka ne pin ya buno kuna kogosoli chintunde chinyinge buno kwa mentera libagali ya ulio kobomo wishantel kerubo ne bwere chilingi chae chirwi komiri tukoligoro akabomo sioli bumorobilio bweli tukoligoro na ne tukolia kabere totigwa magega ayerera gasana egere bwe mentera libagali ya ulio koba umubwi biamono sana Dr. Joel Omayio kora Tanecious Herbal Center biamono oyo minto Brighton makoli twabwatera na nere kora chingsa chamambia oikabono iga producer ito yomorobilio niga koroka Joshua Auta na incheni wankoro kwa Sara Nyarangi on Twitter.